Dinkee foloo, niŋ a be diyaamu la moolu, i ko jumaa le ka diyaamu kaari. Moolu ka taa i haajoo la. Hani banta baato. Dinkee fulanjaŋo, niŋ wo be diyaamu la, waatoo doo moolu si a lamoyi, waatoo doo bi jee, moo te a lamoyi la. I ye a je. Muŋ na kaari le mu, a dukata ŋa taa n na haajoo la. Dinkee sabanjaŋo, bee ka lafi, waati wo waati, hani niŋ i siita dulaa to a ye kuma. I moo fula le, i moo saba loŋ, kafoo loŋ baŋ. A be daa wo daa, i be lafi la a ye kuma. Keebaa doo naata a ɲininkaa. A ko a ye ko i diŋolu la kuwo kawakuyaata. Dinkee saba. Ɲiŋ doo la alihaaloo mu ɲiŋ ne ti, ɲiŋ doo la alihaaloo mu ɲiŋ ne ti. A ko a ye tooɲaa tooɲaa, i be n dii la i faa la, n maŋ lafi a la. Ali kana ali dimmusoolu dii moo la i maŋ lafi miŋ na. Musoo la hakkoo le mu, puru a ye futuu kewo ye, a ye miŋ kanu. Kewo fanaŋ na hakkoo le mu, a ye musoo futuu, a ye miŋ kanu. Ntelu niŋ kaari ɲolu buka futuu, wo le mu kaafiroo ti. Misilime dinkewo, a buka musoo futuu miŋ ka jalaŋo batu. A buka musoo futuu miŋ ye a loŋ ko diina te a la. A buka musoo futuu miŋ mu Hamadiyaŋo ti. A buka musoo futuu miŋ mu Siyaa ti. Misilime musoo, a buka futuu misilimoo tanoo ye. A buka futuu ɲinnu bee ye kew. Bari niŋ a ye misilimoo je, a daajii kota, ko n lafita kaari la. Kana a fo ko ntelu niŋ kontoŋ kaari ɲolu buka futuu. Ɲinnu mu ntelu la maroolu le ti. I ye a mara waati jumaa? A ko i be n dii la i faa la, n maŋ lafi a la. Ŋa baadiŋyaa faasaa, a ɲanta faasaa la tooɲaa le kaŋ. N barindiŋo le mu, n fenke le mu. N lafita miŋ dii la i la, a ko a maŋ lafi i la. I si hakkoo tu. Doolu juubee. Bari i fanaŋ kana ke moo ti, moo wo moo naata, n maŋ lafi kaari la, n maŋ lafi kaari la, i kana rasamaanoo samba ɲanaŋ. I ka taa i sabala samba naŋ. Laa. So a ko i ye ko biriŋ i ye n dii i faa la, tooɲaa tooɲaa ɲiŋ dinkee foloo, ŋa a soto ɲoo boriŋo le kono. A suulata naŋ ka ɲoo boriŋ ne kendeke, janniŋ a be kuu soto la nuŋ. A ko ɲiŋ dinkee foloo sotota wo le kono, aniŋ balaŋo kono. Dinkee fulanjaŋo, a ko waatoo doo bi jee ŋa soŋ a ma, waatoo doo bi jee n te soŋ na a ma. Laaraŋo to. Dinkee sabanjaŋo, a ko, biriŋ ɲiŋ fuloo tambita, n ko saayiŋ wo de, n batu ŋa sabari. Saayiŋ funti duniyaa teŋ ɲe. A ko wo tumoo loŋ n futuuta a ye. Ali ye a je le a funtita dinkee sabanjaŋo bala ɲaameŋ. Woto Alamaa Ala ye n niŋ ali maakoyi. Alamaa m bee maakoyi la ŋa ɲoo hakkoo dii ɲoo la. وصلى الله على نبينا محمد. Jazakumullah khairan. Baadiŋolu, m bee ŋa imam la bankewo moyi, a ye bankewo kunna sutiyaa, bari a bee be faariŋ kesoolu la, komiŋ ko Cheikhna Cheikh Ibrahim la bankewo tambita ɲaameŋ. Ŋa a moyi i ye bankewolu mennu fo jaŋ, n lafita ka hakkilitundiroo ke kuma fula ɲoŋ doo to, Cheikholu ye meŋ banke jaŋ. Cheikh Ibrahim ye bankewo tambindi jaŋ, a ye a yitandi moolu la ko futuwo maŋ sanaari soto. Annabi moo ye a fo sallallahu alayhi wa sallam ko kuu saba be jee, sanaaroo niŋ soobeyaa bee mu soobeyaa le. Futuwo be wo le kono, aniŋ futuu baŋo be wo le kono, aniŋ futuwo murundoo be wo le kono. Yoo, wo kamma la, moolu si hakkiloo tu wo bundaa ɲiŋ to. Yoo, bari butu moolu la kiitiyolu lombaliyaa, tumandoo baa to يعذرون بهذا إن شاء الله تعالى. نسأل الله رب العرش العظيم أن يغفر ويعفو. Yaani, tumandoo baa to, Cheikhoo ye meŋ fo wo le mu kiitiyo ti, yoo, bari ntelu la moolu ka a fo, komi a faŋo ye a banke ɲaameŋ, ka a fo sanaaroo le kaŋ, aniŋ sanawuyaa kaŋ, aniŋ mamariyaa kaŋ. Yoo, tumandoo baa to, m be Ala daani na fo Ala kana m muta kuu la wo to, بإذن الله تعالى. Kuma fulanjaŋ Cheikhoo ye a banke jaŋ ka a je ko futuubaliyaa. A la bankewo foloo to, a ye a yitandi ko musoo la futuubaliyaa buka diŋo la barakoo baliyaa saabu. Bari a la futuu kumoo labandulaa, a ye misaaloo meŋ naati, a ye a yitandi ko musoo la futuubaliyaa, a si diŋo barakantanyandi noo. Bayiri a ye ɲiŋ moo saboolu mennu fo, wolu doolu musoo la futuubaliyaa, wolu ye wo sii wo ma. Wo kamma la a lafita meŋ fo la jee doroŋ, a lafita meŋ banke la jee, wo le mu ko tooɲaa tumandoo baa to kewo la kamfaa, a niŋ a la diŋo dankoo, wo le be tariyaa la dindiŋo tiɲaa la. Bari niŋ musoo kalaŋ, a keta baabarankoo ti ɲaa wo ɲandiŋ, a kalaŋo jawuyaata ɲaa wo ɲandiŋ, niŋ a tara ko kewo ka duwaa ɲimmaa ke a diŋo ye, a la jiki ɲimmaa to tumandoo baa to wo diŋo ɲiŋ be kaati la, Alamaa Ala ye diŋolu kaatindi. Amin. هذا والله تعالى أعلى وأعلم. Saayiŋ m be meŋ kumandi la bankewo la, wo le mu